Mwaramutse. Uno munsi turabire hamwe insiguro ya capacité d'autofinancement, kimwe mu bintu bifasha kumenya uko ishirahamwe ryifashe mu vy'ubutunzi. Capacité d'autofinancement ni ubushobozi ishirahamwe rifise bwo kwitunganiriza imigambi mishasha mu mafaranga ryinjije inyuma yo gukuramwo amafaranga rishobora gukoresha no kuriha ivyo rikeneye. Ayo mafaranga akabafasha mu kwagura ibikorwa, kugura ibikoresho bishasha, kuriha amadeni canke gutorera umuti ibibazo vyadutse giturumbuka ritabanje kurondera ayandi mafaranga handi nko gusaba ideni. Akenshi capacité d'autofinancement iharurwa n'ubujeje gutunganya ivyo amafaranga mwishira hamwe, gutyo bigafasha abarongozi baryo gufata ingingo zibereye kubijanye n'ingene amafaranga yishira hamwe akoreshwa. Mwifuza urukurikirane rw'izisiguro, turabatumiriye kudukurikira ku rubuga rwacu rwa YouTube. Murakoze naho ubutaha.